Kedamtang Paipai niphai thomkep arni Rong Ar-e ME School along thanbang Maneswar Kalita kangbodet alam pen ajok Karbi language thanbang Kania Tokbi, Lindok Rongpi lapen anparta Mariam Rongpipi aphan abangke raikom saikhi atum ahiring tangrak pen areng ahu kepaso ajok hur chodut anpinlo. Lasonsi non malom Karbi Anglong kachethang plup alam ke lake thanbang Maneswar Kalita kangbodet abirta helo. Bangso ajok banghini achikle atum abangke hem kangsam chethap dam nanglo. Lapen inut akorte abangke areng ahu keso si chelang nangset anlo. Laso alam ke aputhak kachiniji aphan pura Madu News Channel along paklangkle pinlang bonta Karbi Anglong Live ahin pen adim aklong along an pali damsi ground report endamlo. Lasi arju senang Rong Ar-e ME School along an kitundun akorte lapen halabangso arong arat atum along karju alamthe. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini ilitum Karbi Anglong Live team pen ladak exclusive labangso report ke-enji aphan nelitum ground zero alongsi dolo. Nelitum non amat kedo abangke Korkanthi constituency keparlo pon jasemet, Langlokso polling station kepangkang mate Samelangso polling station arlo si nelitum do-iklo, labangke, Rong Ar-e arong lo di. Rong Ar-e labangso Rong Ar-e along masi Rong Ar-e ME School, la English medium labangso school abangke chu kedamtang 1996 aningkan si establish ponlo. Lapen ladak labangso school along, kadokave pen lo thanbang bang throk do, lapen non staff banghini do. Sitame isi nelitum kepaklang pon kenangsot abangke lalo chu kedamtang tarik thomkep arni, assistant teacher lo Moneshwar Kalita alangli kaike mata langhin pensi motorcycle pensi ladak lo nangthan aphan dak an arnivang dambom vangbom lapuson lo penang aningkan pen alang chepaduklo lo ansose osomar aphan lo pathek nang pu pen ladak labangso arong along penang an alangli tovar heno dak pusitame alangli motorcycle pensi arnivang chehelatlo. Sitame chu kedamtang tarik thomkep arni, chu kedamtang achiklo tarik thomkep arni alangli school, dak pen labangso school pen kilometer 6 adak alongsi alangli motorcycle puthot arni. Tarik ingkoi thomkep pen tarik thomkep ra isi labangso puthot arni si alangli motorcycle abangke, lapuson tovar ana thusi nane pu, arlong ana atipai nasi pu var kangchok. Sitame non pu non penta labangso amonit avedetlo. Lasi labangso amonit konatsi kedo ma, kosonsi kidnap det ma, ahokpet tong kidnap ma, mate konat tong kedamjui ma, koson ma pu police atum along FIR palelo, dak school pen dak, information pilo, lapen ahem asor atum sitame information pilo, FIR pilo, laso ateng pensi police atum ritarliplo. Sitame police atum ritarlip ahut, jasemet, ladak klemrappet, ladak language teacher lo, Kania Tokbi lapen ahem asor Mariam Rongpipi, alanglitum aphan police atum, on suspect ground ajoine si alanglitum aphan nep ingnang ponlo. Kania Tokbi aphan abangke non abangke district jail si do pusi nelitum birta longlo, sitame ahem asor aphan ke Mariam Rongpipi aphan abangke penang an police atum kechenek kahelo ketheng kechok penang an lapuson alam keklanglo lapen hur chodutlo, nelitum Karbi Anglong Live pen sitame statement en ponlo. Sitame ahokpet alam nelitum chiniji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen ladak an vanglo, lasi ladak ani atum do, lasi ani atum abangke la alangli ta Tokbipi lo, la alangli ke ladak si han an ketundun abangpi lo, lasi la alangli pen le lamthe si arju pon nang. Alam abang ko-ansi ahok ma ahok he ma labangso aphuthak nangthandun tha, Kalita sir alam. Laso sir alam ke kevang ahut pen hu ladak pen kevang ahut gari pensi vangbom. Oh. Amani ke vanglo anke koson lan an ne ladak school hem nangpalele. Amat ke tovar beng an pensi ave-ikdetlo. Koson den ne kodak an lom pen ne. Si nelitum ta chinidundedetlo. Chinidundedetlo. Ante la Mariam Rongpipi pen Kania Tokbi aphan ke kopi apha alam ke pensi police atum keponlo? Kopilo ke suspect ke? So, suspect angbong ke la ka, pini karju thap apotlo la, areng kepaso-ik ke lason kebok thap. Laso Kalita aphan nangli nangtum hadak pen an. Hadak pensi kevang, hapu pensi school hem pen kevangsi kangbu pu asonsi nangkebok. Pu lasi la pensi areng kepaso nangtum nangpachobai. Pu asonsi keboklo lapensi areng kepaso-ik. Anke dothulang ke anta hadak pensi anta nangkelodun, tiffin pensi nangkelodun pu. Anke ladak kelodun longle, sor ni ke anta tunte. Ke nelitum kelodun longle. Hala neli neng mata lodun longle. Hala daksi kechodam. Nangtumsi an hadaksi kepi, an nangpacho Kalita ke hadaksi kevangsi an nangcho pete pusi. Kebok lapensi ketheng-iklo. Ante Kalita sir atum pen la teacher atum angbong pini lam kedo ma, pini kachephong huri pasai pasu do ma? Ave. Ante alangli koson lo amonit chingkimesen ma? Chingkimepik laso sir ke nelitum aphan ta ninghonpik. Han an ketun nanglitum ko-an ne kekosto pupo. Sa, anke son biscuit hai hai ta nangvanpipo. Son nangpipik. Kalita sir dak pen transfer ji aning kehang lapuson do ma? Arjudun longle. Ave. Arjudun longle. Ante lason thakthaksi dak arong amekar atum do, alanglitum pen le lamthe si arjupon nang ladak, alanglitum ahokpet alam nangpathanji aphan nelitum Karbi Anglong Live pen arjuponpo. Labangso alam ke kosonsi keklang? Labangso alam ke lapuson la je, Maneswar Kalita sir, alangli ke ko-an aningkan pen sitame daksi thanbomlo, lapen dak nelitum aphan, osomar atum aphan kepathekji aphan bor-ilo, lapen nelitum amas tame ladaksi charlidunlo. Sitame non kopuson apor kopai kelangnolo ne, alangli methang hem pen vangbom an ahut dak school along an kachevangji pu arni abangke, alangli dak school hem nangleledetsi, tovar abeng kopuson kopai kelangno pen alangliphan, komatne abangphu abangpi atum alangliphan enundetlo, lasi ladak nangli thekthedetlo. Mane school hem abang nangleledetlo. Labangso nangkeleledet pen ajoinesi non ladak lo thanbang, ME school along lo thanbang KLT mate Karbi language teacher Kanya Tokbi alangliphan ke isi suspect pen karjuji aphansi alangli dak methang hem pen nang-enbom lapen nangtoithuphitpo, ako nanghangpo nangtoithuphit lapuson bom pen amat penang arji keding aphi ha August 30 pen 21 an abang, 21 arni abangke alangtum penanso aphansi ako nanghangthulo, so ta alangtum bike pen penanso damlo, Dokmoka thana along damlo, haladak kedam pen laso ningve abangke nangloledetlo. Lasi alanglitum hadak statement ke-enji aphan pusi bikoklo. Sitame statement ke-en isi suspect pen, suspect chotlang. Athe latum veklo pu kali lang pensi. Amatsi laso ajoine pen karju kepatertok ahut neli dak han an ketun abang lo, neli tipi lo, neli ke guardian lo, neli tipi lo. Alangliphan ke un-an thengchok lapen saplo, lapen inut sopinso arloso aphan areng kepaso Dokmoka OC sitame areng peso pusi alangli kephovek abang pen itum a-guardian hoi aphan nangchethanlo. Lapen neli kephan sitame lapu-an harassment lo je suspect chot pensi alangliphan sitame current pasorlo lapen ketheng ke lake kangrong thu-an lo pusi adung arai kedo atum ta arjudun longlo. Si la-an suspect chot pen alangliphan la-an harassment kipi netum sitame ningduklo, lapuson ahokpet keklem abangphu kali aphan ke lapuson ketheng kechok ke. Lasi hala Maneswar Kalita sir ke alangli inut mesen netum aphan lo kethan ko-an aningkan pen ne sitame ladak pensi charlidun longlo, alangli mesen lapen alangli akethan ta kepathekji aphan bor-i. Lasi Maneswar sir, Maneswar Kalita sir, alangli kedamtang August 30 arni ingbochoklo, la ingbochok pen komat tongpon derende sitame 31 arni abang netum school hoi pen, school osomar an pen ta langdamsi damlo, dak rong ar-e pen Samelangso dak arleng do, dak konane klochok bon lapen konane si gari accident bon pusi netum ridamlo, sitame laso keridam un ahut hala isi aphang along, phang along hadak si gari abang pangkep chok netum theklongloklo. Sitame abangphu hadak ave, lapen helmet ta ave. Si alang abangphu aphan ke komatne atumsi parisim ponlo pusi netum hondelo. Lasi la Kalita sir aphan komatne asong atum bade asong pu neli pipelo, komatne abangphu bangpi atum jongsi alangliphan pondet pulote alangliphan kangjinso pen lapen kanghon pen alangliphan methang ahem pedam pachedam longra, methang achor osomar pen ning kangsam pen pedodam longra, lapen alangliphan jongsi kejoklo tangte Karbi abate netum rong ar-e Baptist, rong ar-e school along thanbang Kanya Tokbi sita alangli ta rengdok rengmi dolongpo, lapen alangliphan lapu-an akesung angbong sitame pejok longpo, lasi kanghon pen hala Maneswar Kalita sir aphan madu arideng le do sitame keloji aphansi neli a-guardian hoi, neli ke Kanya Tokbi abong lo, neli hoi pen choningridunlo. Chorolo, alanglitum klardak pen labangso alam ke aputhak nangpachinidunlo. La neliphi ke lahelo. English ME School lo, established in 1996, labang ke Langlokso, post office abang ke Langlokso lo. Lapen ke lapu abang ke, lapu pen ke neli kepaklang pon kangtung abang, lapu pen ke Samelangso lo, Tekelangjun lo, Dongmukak lo. Lapu pensi, Dongmukak pensi lapu nat vangpo. Lapu abang ke Langlokso lo, Tarapung, Borpung, lapu nat kachehela atovar lo. Sitame lapu abang tovar non puta memelang. Sitame lalo, labangso alam ke aputhak nelitum ahokpet kachiniji aphansi nelitum kepho non lam ke kephodun rok, Mariam Rongpipi lapen Kania Tokbi alanglitum aphan sitame nelitum un-an ke, Mariam Rongpipi aphan sitame nelitum statement endamlo. Alam ma ko-ansi ahok ma ahok hema lapen rong arat atum aphan sitame nelitum arjuponlo, ko-ansi ahok ma ahok hema. La sitame lalo rong arat atum nangkethan un ateng pulote, on suspect ground chot pensi la-an kachenek kahalo abangke chokche pusi abong atum sitame nangthandunlo, rong arat atum sitame nangthandunlo. Sitame ko madu le pon pusitame madu asong le pon, non akimi asong le pon, athema ilitum chu kedamtang KNLF atum ceasefire endet, UPDF ceasefire endet penke, KPLT atum ceasefire endet penke lapu ahavar abangke ingsamdom, ingsamri, lapen law and order ta mesenlo, lapen peace sitame penang an monsam nanglelo, atomon nanglelo. Sitame to non ason son, non ke penang an ajak dolo lason alam keklangkle. Sitame non abangke labangso alam keklangrok ajoine non ke ladak rong ar-e arat atum abangke kapherelo, mek janghai vangve, ano janghai vangve, alanglitum rit sitame rit along chedo haihe, athema rit along chedolo pulote arnivangsi police atum kevang, army atum kevang, ke labangso ri tarlip aphan lason jongsi pasungdet pulote alanglitum ta mo kave pen penang an katora lapuson theklonglo. Lapen ako alanglitum asok arit sitame habit along hong atum chopi lapusonsi thekponlonglo. Lasi madu asong le pon pusitame madu kechoklem chokche atum le pon pusitame tongsekot pen nelitum Karbi Anglong Live pen sitame chiningrilo ko Moneswar Kalita aphan alanglitum release vek nangpo, release le pulote ilitum akhei penang an kakesung doji. Laso ahut Samelangso Police Station along an sitame Karbi Anglong Live abitung pen palidamsi OC pen chingkidamji aphan sitame bor-ilo. Bonta OC abang kavedet ajok klardak abirta abangke longponpedet. O, non nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Samelangso labangso police station alongsi dolo. Labangso police station abangke chu kedamtang 2014 aningkan pensi labangso establish ponlo labangso building sitame. Ladak OC sir along nelitum labangso Moneswar Kalita, la assistant teacher labangso rong ar-e along chu kedamtang tarik 30 labangso kangbudet alam ke non pu non penta thangnat information kavedet ajoinesi penang an interrogation ahut Mariam Rongpipi lapen Kania Tokbi atum aphan kenep pen penang kachene kaholo ketheng kechok lapuson dolo, lapuson alam ke ta klanglo. Sitame Moneswar Kalita, labangso assistant teacher rong ar-e, labangso English medium LP school along, ME school along lo than abang, abangphu chu kedamtang tarik 30 labangso kangbudet aphuthak nelitum un-an ke Karbi Anglong Live pen nelitum sitame exclusive report nelitum penang an statement sitame enponlo rong ar-e school along rong arat atum sitame statement enponlo lapen ladak labangso police station along OC sir pen ta nelitum chingkiji aphan nelitum dak Karbi Anglong Live pen nanghumrilo sitame nelitum batai hini batai thom vang sitame alangliphan nangchetongte asonsi thekpon, nelitum lasonsi chethekponlonglo. Lasi pini abangke un-an ke nelitum ahokpet alam kechiniji aphansi nelitum ladak OC pen nelitum che-contact ji aphan nelitum dak police station along nangpalelo.